Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Uğur Sezer. Bugün benden çok sık istediğiniz bir fotoğrafın en baştan en sonuna nasıl geldiğimin kısa bir özetini göreceğiz. Bu fotoğrafta RAW aşamasında neler yapılmış, aynı zamanda Photoshop'a geçildiğinde Photoshop'ta panelde hangi butonlar kullanılarak bu fotoğrafın gücü ve etkisi artırılmış bunu göreceğiz. Ayrıca bir güzel haber daha var. Tüm panel sahipleri bu fotoğrafın RAW dosyasına ve preset dosyasına buradaki menüden ulaşabilecek. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu fotoğrafın RAW aşamasında neler yaptığımıza hızlıca birlikte bakalım. Nasıl sinematik bir etki verildiğini beraber inceleyelim. Fotoğrafın orijinal hali böyleyken RAW aşamasındaki düzenlemelerle bu hale gelmiş. Biraz daha yaklaşalım. Orijinal hali ve düzenlenmiş hali oldukça sinematik bir görüntüyle Photoshop'a geçildiğini görebiliyoruz. Orijinal hali, düzenlenmiş hali. Hadi şimdi bunun detaylarına hızlıca bakalım. Şimdi Basic menüsünde yaptığım değişikliklere bakmak için Basic menüsünü açıyorum. Burada fotoğrafın parlaklığını biraz artırmışım. Ayrıca fotoğrafta parlak alanlar çok yoğun bir şekilde olduğu için parlak alanların parlaklığını kısmışım. Oralardan biraz daha detay alabilmek için. Fotoğrafta gölgeli alanlar da çok yoğun. Burada da bir detay kaybetmemek adına gölgeli alanların parlaklığını artırmışım. Fotoğraftaki en karanlık noktalar olan bileksi biraz daha açarak en gölgeli alanlarda da detay kaybı yaşamanın önüne geçmişim. Ayrıca arkadaşlar burada belki dikkat edeceğimiz diğer bir noktada Clarity'yi negatif yönde kullanmak. Clarity'yi bazen daha canlı fotoğraf elde etmek için pozitif yönde kullanıyoruz. Fakat bu araç ya da manzara fotoğraflarında işe yararken portre fotoğraflarında renk dağılımını bozduğu için hoş durmuyor. O yüzden ben portre fotoğraflarında çok da abartmadan Clarity'yi negatif yönde kullanıyorum. Renk geçişlerini çok daha soft hale getiriyor. O makinelerimizin ve Photoshop'un verdiği dijital görüntüyü biraz olsun azaltıyor. Burada ayrıca satürasyonu düşürmüşüm. Ama fotoğraf oldukça satüre gözüküyor. Yani renk doygunluğu yüksek gözüküyor. Çünkü satürasyon sadece buradan kontrol edilebilen bir slider değil. Ben buradaki satürasyonu düşürerek kalibrasyon, curves ve color grading'de yaptığım işlemleri aslında dengelemişim arkadaşlar. Çünkü kalibrasyonda yoğun bir işlem yapmışım. Curves'te yoğun bir işlem yapmışım. Buradaki aşırı satürasyon artışını dengelemek için Basic menüsündeki satürasyonu düşürmüşüm. Bu fotoğrafın tamamına dengesiz bir satürasyon artışı sağlarken ben kalibrasyon, curves ve color grading'de parlak ve gölgeli alanlar arasında bir ayrım yaparak satürasyon artışı sağlıyorum. O yüzden daha hedefli çalışıyor. Burayı da genelde pozitif yönde kullanmak yerine negatif yönde kullanıyorum diyebilirim. Geri kalan alanlar zaten fotoğraftan fotoğrafa değişen kısımlar. O yüzden onların üstünde çok durmuyorum. Basic menüsünde yaptığımız değişiklikleri inceledik. Sıradaki inceleyeceğimiz alan kalibrasyon. Fark ettiyseniz sizdeki sıralama ile bendeki sıralama büyük ihtimalle farklı. Çünkü Lightroom ve Camera Raw artık bu sekmelerin yerini değiştirmenize olanak tanıyor. Yerini değiştirmek bu işin önceliğini değiştirmek anlamına gelmiyor. Yani ben işte bunu curve'ü ikinci sıraya alırsam bu fotoğrafa ikinci sırada etki eden unsur ya da menü curves olmuş anlamına gelmiyor. Sadece iş akışınıza göre yeniden düzenlemek gibi düşünebilirsiniz. Fakat burada daha sonra daha detaylı bir videoda aktaracağım bir tüyoyu küçük bir şekilde size hatırlatmak istiyorum. Şunu hiçbir şekilde düşünmüyoruz. Kaliteli ve etkili renk yapamamamızın en büyük nedenlerinden biri bir Lightroom ya da Camera Raw dosyasında çalışırken buradaki sıralama nasıl? Yani Photoshop'ta bir layer'ı bir üste almak ya da bir alta almak fotoğrafın görünümünü tamamen etkileyebiliyorken kalibrasyon aslında hangi sırada bu fotoğrafı etkiliyor? Bunu bilmezsek biz bu fotoğrafta istediğimiz değişikliği böyle %100 hedefli bir şekilde yapamayız. O yüzden buradaki sıralamanın neden böyle olduğunu ve aslında bunlarla arasında bir hiyerarşi olduğunu daha sonraki videoda detaylı bir şekilde yapacağız. Şimdi sadece bu fotoğraf için kalibrasyon sekmesinde yapılan değişikliklere odaklanalım. Kalibrasyon menüsü bu tarz fotoğraflarda sinematik etkiyi elde edebilmek için en güçlü silahlardan biri. Ve kalibrasyon menüsünü kullanırken arkadaşlar burada yapılan değişiklikler sinematik bir ton elde etmek içinse genelde benzer oluyor. Örneğin Blue kanalının hue değerini genelde sola,
green kanalının hue değerini genelde sağ ve red kanalının hue değerini genelde sağa çekiyoruz. Yani değişiklikler aşağı yukarı tüm fotoğraflarda sinematik tonlar için benzer şekilde diyebilirim. Tabii ki oranlar fotoğraftan fotoğrafa değişmekte. Küçük bir hatırlatma yapayım. Burada ismi yazılan kanalın tonunu değiştirdiğinizde sadece o kanalın renklerini değil aslında tüm fotoğrafı değiştiriyorsunuz. Bakın sağa sola çektiğimde maviler oynamak yerine mavilerle birlikte aslında turuncular da oynuyor. Color Mixer'dan tamamen farklı bir alan. Bir önceki videoda aslında bunları detaylı bir şekilde ben aktarmıştım. Orayı tekrar izleyebilirsiniz. Ben burada bu fotoğraf için mavi kanalını sola çekerek şu teal orange görünümünü artırmışım arkadaşlar. Bakın şöyle oynadığımda o kırmızılık, turunculukla maviliğin böyle birleştiği bir değeri görebiliyorsunuz. Tekrar geri alayım. Green kanalını sağa çekerek fotoğrafı biraz daha kızılımsı yapmışım. Ve bu da burada gayet işe yarıyor. Red kanalını sağa doğru çekerek fotoğraftaki aşırı ya da ciltteki aşırı kızıllığı minimize etmişim diyebilirim. Böylece çok tadında ve sinematik bir görüntü oluşturmuş. Şimdi Color Mixer menüsüne göz atalım. Color Mixer menüsü burada seçtiğiniz herhangi bir rengin tonunu, satürasyonunu ve parlaklığını hedefli bir şekilde değiştirmenize olanak tanıyor. Örneğin bir kırmızı renk aralığını biraz daha kırmızı ya da biraz daha turuncu olmasını sağlayabiliyorsunuz. Sınırlı bir alanda çalışıyor. O yüzden doğrudan bir renk efekti olmak yerine aslında kalibrasyon, curves gibi güçlü renk efektlerinin yaptığı güçlü etkileri düzeltmek ya da optimize etmek için kullanılıyor gibi kafanıza kodlayabilirsiniz. Örneğin ben bu fotoğrafa yaklaştığımda ciltteki kırmızılıkları cildin geri kalan turuncu tonlarına benzemesini sağlamak için kırmızıları biraz daha sağ tarafa çekerek turuncularla harmanlıyorum. Yani cilt şöyleyken kötü gözüküyor. Ben cildin kırmızı alanlarını hafif sağa doğru yani turunculara doğru çekerek birbirleriyle çok daha güzel bir şekilde harmoni olmasını sağlayabiliyorum. Dediğim gibi burada büyük değişiklikler yapamıyorsunuz. Küçük ama işi finale taşıyan değişiklikleri Color Mixer menüsünde çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Örneğin Orange, Yellow, Green ve Red bir portre fotoğrafında en çok kullanacağınız renklerden biri. Diğer alanlarda zaten yapılan değişiklikler doğrudan gözüküyor. Ama şu özellikle üçü arasındaki dengeyi sağlayabilirseniz harika bir cilt tonu elde edebilirsiniz. Orange kanalını genelde yine cildin aşırı kırmızı olmasını istemediğimiz için sağ tarafa yani sarı renge doğru kaydırıyoruz. Burada da aşırı sarılık olmamasına özen göstermek gerekli. Çünkü aşırı kırmızılık ya da aşırı sarılık bu işin realitesini öldürüyor arkadaşlar. Burada optimum bir dengede durmanız gerekli. Yellow'da yine ciltteki sarı alanları biraz daha turuncu mu biraz daha yeşilimsi bir sarı mı yapmanız gerektiğini belirliyor. Burada küçük değişiklikler yapılmış ve güzel bir cilt tonu elde edilmiş. Şimdi gelelim Curves sekmesine. Curves, Photoshop'ta, Lightroom'da, Camera Raw'da hiç kuşkusuz ki en güçlü renk aracı. Hatta her şey Curves üstüne temellendirilmiş diyebiliriz. Burada arkadaşlar Curves'ün ve Color Grading sekmesinin Color Mixer ve kalibrasyondan bir farkı var. Kalibrasyon ve Color Mixer fotoğrafınızda var olan renkleri düzeltme ya da düzenleme üstüne kurulu diyebilirim. Ama Curves ve Color Grading fotoğrafta o renk var ya da yok diye bakmaksızın direkt rengi enjekte etmek, rengi eklemek üstüne kurulu. O yüzden renk düzeltmek istiyorsanız kalibrasyon ve Color Mixer'ı kullanabilirsiniz. Ama bir alana renk enjekte etmek istiyorsanız Curves ve Color Grading'i kullanmalısınız. Curves'te hem parlaklık hem de renk değişiklikleri yapabiliyoruz. Bu eğri etrafında fotoğrafın istediğiniz alanına çok ince bir şekilde istediğiniz parlaklığı ya da karanlık etkisini verebilirsiniz. Örneğin bu noktanın sol en alt tarafı en karanlık alanları temsil ederken sağ en üstteki noktada en parlak alanları temsil ediyor. Aradaki alanlarda fotoğrafın parlaklık düzeyine göre artan bir skalada. Örneğin bu fotoğrafın parlak alanlarını böyle aşağıya çekmişim. Yani bu şu demek oluyor. Parlak alanlar aşırı parlak olduğu için biraz daha aşağı çekerek detay almışım. Bunu exposure'dan yaparsam
tüm alanların parlaklığını düşüreceği için ve zaten karanlık olan şu alanları daha da karartacağı için etkili ya da hedefli çalışmıyor. Ama Curve'de şunu diyebiliyorsunuz. Sadece şu parlak alanların parlaklığını azalt. Şu tonlarda yani gölgeli alanlardaki parlaklığa dokunma. Aynı kalsın diyebiliyorsunuz. O yüzden elinizde neşter gibi çalışan bir araç olarak tanımlayabiliriz. Yani Highlights, Shadow Slider'ları da evet hedefli çalışıyor ama bunun ne kadara etki ettiğini bilmiyorsunuz ya da ne kadarlık bir alanı kapsadığını bilmiyorsunuz. Siz alana sınır koyarak parlaklık ve renk efektini Curve'de noktalarla yapabiliyorsunuz. Bu fotoğraf özelinde konuşacak olursak gölgelerden detay almak için siyahları yukarı kaldırmışız. Bu da böyle simsiyah görüntüler yerine gerçekten çok tatlı fade'li bir görüntü oluşturuyor. Gölgeleri aynı tonda tutmuşum. Ne parlaklığını artırmışım ne de karartmışım. Ama parlak alanları biraz daha aşağı çekerek burada detay almayı sağlamışım. Renk kanallarında gezindiğimde genelde S şeklini göreceksiniz arkadaşlar. Bu da çok sıklıkla bir curve'ün nasıl kullanıldığının bir göstergesi. Curve renk kanallarında parlak alanlara atıyorum kırmızı renk enjekte ederken gölgeli alanlara cyan renk tonunu enjekte ediyor ya da green kanalına gittim. Parlak alanlardaki şu noktalar yukarı kaldırıldığı için bakın sol taraftaki yeşil rengi enjekte ediyor parlak alanlara. Gölgeli alanlara da magenta enjekte ediyor ve üçünde de bu S şekli benzer oranlarda uygulandığında çok tadında bir renk efekti oluşturuyor. Fakat bunun dengesi yine çok hassas bir denge. Genelde herkes aslında bir preset yapabilir. Preset'ı yapamamanın en büyük nedenlerinden biri Curve'deki şu dengeyi kuramaması ya da kalibrasyondaki bu dengeyi kuramamasından kaynaklanıyor. Çünkü geri kalan alanlar zaten fotoğrafın temeline göre değişen alanlar. Yani bir preset için özel bir anlam ifade etmiyor. Hani highlights -73 de olabilir, -60 da olabilir. Bu fotoğraftan fotoğrafa değişebilir. Ama kalibrasyon ve curve birbirleriyle mantıklı bir şekilde kurgulandığında çok güzel renk efektleri oluşturan noktalar. O yüzden bu evet fotoğraftan fotoğrafa göre değişen bir nüans, okey, ama bir yandan da aslında şu şekli %90 oranında değişmiyor ve noktaların nereye konulacağını da yine fotoğrafın parlaklığı belirliyor diyebilirim. Son olarak burada parametrik curve denilen bu curve'den farklı bir ayar var. Burada slider yardımıyla yine bir curve üstünde çalışabiliyorsunuz. Örneğin noktaları koyarak değiştirdiğinizde burada çok rahat bu fotoğrafı bozabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir değişiklik yaptınız. Okey, tıkandınız. Burada parametrik curve'de işte parlak alanları artırın dediğinizde ya da gölgeli alanları karartın dediğinizde slider yardımıyla müdahale etme şekli değiştirebiliriz. Parametrik curve'de buradaki curve birbirinden farklıdır. Yani Camera Raw'da aslında ya da Lightroom'da 2 tane curve var olarak düşünebilirsiniz. O yüzden ben bir fotoğraflarımda canlılık istiyorsam burada küçük değişikliklerle şuradaki dengeyi bozmamak yerine parametrik curve'e gidiyorum ve lights'ı biraz artırdığımda bakın hemen bir canlılık geldiğini görebilirsiniz. Biraz daha kontrast bir görüntü vermek istiyorsam buradaki darks'ı kısıyorum ve çok tadında bir kontrast alıyorum. Buradaki kontrastla hiçbir şekilde alakası yok. Şurası çok daha fotoğraflarda canlı renklere sahip bir kontrast oluşturuyor. O yüzden bunu küçük değerlerde denemenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim Color Grading sekmesine. Hatırlayacaksınız buranın eski adı Split Tonic'ti ve onda sadece gölgeli alanlar ve parlak alanlar vardı. Color Grading isminin değişmesiyle beraber hem daha çok kontrol eklendi hem de orta tonları hedefleme seçeneği buraya geldi. Bu fotoğraf özelinde konuşacak olursak şuradaki üçgene tıklayarak yaptığımız değişiklikleri görüntüleyebilirsiniz. Ben bu fotoğrafta gölgeli alanlara şuradan sıcak bir hue yani ton değeri seçmişim ve satürasyonu 8 gibi düşük bir değer belirlemişim. Burada satürasyon aslında seçtiğiniz tonun şiddeti anlamına geliyor. Çok yüksek değerlerde kullanırsanız fotoğraftaki renkleri kaybedersiniz arkadaşlar. Bizim istediğimiz şey burada seçtiğimiz ton değeri gibi tüm fotoğrafın aynı gözükmesini sağlamak yerine burada bu ton değerine yakın böyle soft bir görüntü oluşturmak. O yüzden buradaki değeri böyle düşük değerlerde kullanmalısınız. Bazen hiç kullanmamanız da gerekebiliyor. Örneğin bu fotoğraf için 8 gibi bir değer
gölgedeki renkleri yumuşatmak ve birbirine yakınlaştırmak için ideal olmuş. Luminance değeri de gölgeli alanların parlaklığı diye düşünebilirsiniz. Buradan çok küçük de olsa gölgeli alanların parlaklığına da müdahale edebiliyorsunuz. Parlak alanlara da fotoğraflarda genelde soğuk tonlar verilir arkadaşlar. Bu fotoğrafta da 190 gibi bir hue değeri belirlenmiş ve saturasyon değerinde ben 15 gibi bir değerde kullanmış. Bakın 0 olsa parlak alanları görüyor musunuz? Çok kırmızı kalıyor. Bunu ayrıştırmak için parlak alanlara mevcut renkin zıttı olan daha soğuk tonları vermek, yani 190 ile 220 aralığında bir değer vermek buradaki ayrışımı artıracak ve 3 boyutlu hissini kuvvetlendirecek arkadaşlar. O yüzden fotoğrafta 3 boyutlu hacim hissini artırmanın tek yolu parlak alanların parlaklığını artırıp gölgeli alanları daha gölgeli yapmaktan geçmiyor. Burada renk dağılımında da bir kontrast oluşturmalısınız. Biz gölgeli alanlarda bakın daha kırmızı tonları kullanırken parlak alanlarda daha soğuk tonlar kullanarak o kaybolan 3 boyutlu tek düze olan renk hissini ayrıştırmış olduk. Bu da gerçekten iyi bir gözle dikkatli yapıldığında müthiş bir sonuç veriyor. Burada size küçük birkaç hatırlatma yapmam gerekli. En azından bu videoda yine tüyo olsun. Blending dediği arkadaşlar yaptığımız bu color grading'in ne kadar alttaki diğer renklerle iç içe geçeceğini, yani blend olacağını belirlememiz gerekiyor. Bu split tonic'te varsayılan olarak 100'dü. O yüzden ben yine burada 100 olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani benim bu enjekte ettiğim renklerle alttaki renkler ne oranda kaynaşacak? Ben %100 oranda kaynaşmasını istiyorum. Balans dediği de aslında sınır. Aslında bir kapsayıcılık gibi düşünebilirsiniz. O yüzden mesela şunun şiddetini artırayım. Balansı, yani kapsayıcılığı değiştireceğim. Bakın bunu sola çekersem gölgeli alanları daha kapsayıcı yapıyor ve aslında biraz da parlak alanlardan yiyerek bu yaptığım renk efektini parlak alanlara da uyguluyor. Balansı sağa çekersem arkadaşlar bu sefer highlightların kapsayıcılığı artıyor ve burada soğuk renk belirlediğim için soğuk renk gölgeli alanlara kadar taşıyacak şekilde etki ediyor. Gölgeli alanlara enjekte ettiğim renk mi daha fazla alan kaplasın, highlightlara uyguladığım renk mi daha fazla fotoğrafta etki etsin ya da yer kaplasın gibi bir sınır belirleyici, denge belirleyici olarak kafanıza kodlayabilirsiniz. İlk başta anlaması zor gibi geliyor ama aslında çok basit bir kavram. Globalde parlak ya da gölgeli alan fark etmeksizin bu fotoğrafa renk enjekte etmek anlamına geliyor. Bu da şu işe yarayabilir bazı fotoğraflarda. Parlak alanlarla gölgeli alanlar arasında aşırı bir renk farkı varsa bu da kötü, gözü ısıran bir görüntü oluşturuyor. Bu geçişi daha soft hale getirmek için buradan bir renk seçip tüm fotoğrafın parlaklık alanlarına bir renk enjekte edebilirsiniz. Bu aslında şuna benziyor arkadaşlar. Photoshop'ta bir solid color oluşturup bir renk seçip onu soft light yapardık ve opasitesini %5 ile 15 arasında bir değere çekerdik. Böylece renklerin çok böyle birbirleriyle harmanlandığı bir görüntü oluştururdu. Bunu RAW'da yapmanızı sağlayan bir unsur bu da. O yüzden gayet güzel, bazen kullanabilirsiniz. Gölgeli ve parlak alanlar arasındaki dengeyi sağlamak için fotoğrafın tamamını etki eden bir renk enjekte etme işlemi uygulayabilirsiniz. Ama ben bu fotoğraf için uygulamayacağım. O yüzden sıfırladım. Burayı da kabaca hatırladık. Şimdi diğer detaylara bakalım ve daha sonrasında direkt Photoshop'a geçelim. Efekt menüsü altında en çok kullandığım yer tabii ki Gren. Vignette'i artık bu yeni tarz fotoğraflarda neredeyse hiç kullanmıyorum. Önceden çok sık kullanılırdı, artık popülerliğini yitirdi diyebilirim. Fakat Gren şu an fotoğrafların daha sinematik gözükmesi için en sık kullanılan yöntemlerden biri. Çünkü fotoğraf şu an sıfır grenli iken çok dijital bir görüntüde duruyor. Bu çok istenen bir görüntü değil. Ve RAW aşamasındayken fotoğrafa gren eklerseniz ciltteki küçük doku sorunlarını daha az görünür kılacağı için Photoshop'ta ciltle uğraşırken daha az zaman harcayacaksınız. Çünkü zaten otomatikman küçük sorunlar gren sayesinde kaybolmuş ya da daha az fark edilir olacak. Böylece onlarla uğraşmanıza gerek kalmayacak. Gren'i işin sonunda mı, işin başında mı eklemeniz gerektiği sorusunun cevabı bence RAW aşamasındayken eklemek çok daha tadında. Tabii ki iş bittikten sonra eğer ortaya çıkan
görüntü yine çok dijital duruyorsa Photoshop aşamasında da bir miktar gren ekleyebilirsiniz. Yani işin hem başında hem sonunda da ekleyebilirsiniz. Problem yok. Fotoğrafta gren eklemek okey. Burada çok güzel bir konu. Sadece şiddet ayarı yapmamalısınız arkadaşlar. Burada size ve roughness ayarlarıyla da oynamanız gerekli. Örneğin ben grenin şiddetini artırdım. Dikkat edeceğim konu buradaki grenlerin büyüklüğüyle mevcut fotoğrafımdaki cilt dokuların büyüklüğünün birbirleriyle eşleşiyor olması. O yüzden size'ı da burada değiştiriyorum. Bakın şöyle çok küçük size'a sahip grenler gerçekten çok saçma duruyor. Bu gerçekten kötü bir görüntü. Ama ben cildin dokusuyla eşleşecek bir büyüklük belirlersem bakın şu an çok birbirleriyle harmonize oldu. Bu çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Roughness dediği de dağılım. Şu an sağa sola grenler belli karmaşada dağılmış durumda. Şöyle yaparsam çok stabil dağılıyor. Bu da gerçekçi değil. O yüzden roughness değerini düşürebilir ya da artırabilirsiniz. Şöyle atıyorum, bıraktım. Şu an cilt dokusuyla grenler birbirleriyle %80-90 oranında eşleşiyor ve gayet güzel bir görüntü oluşturdu. Dediğim gibi vignet'i kullanmıyoruz. Gelelim şimdi detaylar sekmesine. Detaylar sekmesinde keskinleştirme var. Keskinleştirmenin şiddetini artırmak için bu slider'ı sağa kaydırmanız yeterli. Çünkü gren sayesinde bazen keskinlik kaybolabiliyor. O yüzden kaybettiğimiz keskinliği bunu sağa çekerek sağlayabiliriz. Burada keskinliği görüntülemek için alt tuşuna basarak bu slider'ı kaydırabilirsiniz. Radius dediği de arkadaşlar yine alt tuşuna basarsak daha rahat anlayacağız. Keskinleştirme işleminin atıyorum 3 piksele 3 piksel gibi küçük bir değerler arasında zıtlık oluşturarak mı yapıldığı yoksa daha büyük pikseller arasında zıtlık oluşturarak mı sağlanacağı konusu. Çünkü keskinlik demek aslında pikseller arasındaki kontrastı artırmak demek. O yüzden piksellerin yarı çapını belirlemek ya da daha büyük çaplı piksellerle zıtlık oluşturmak gibi düşünebilirsiniz radius'u. Radius'u çok yüksek değerlerde kullanırsanız bakın sol taraftaki şuraya dikkat edin. Bir istenmeyen bir görüntü oluşturuyor. O yüzden bunların oluşmadığı bir değer belirlemeniz lazım. Atıyorum şu değer ideal gibi duruyor. Detay sekmesi de arkadaşlar yine keskinliğin bir özelliği. Aslında bunu yaptığımız işlemin şiddeti gibi düşünebilirsiniz. Harmanlama modu gibi de düşünebilirsiniz. Örneğin ben bir keskinleştirme işlemi uyguladım diyelim Photoshop'ta high pass yöntemiyle. Bunu soft light yaparsanız soft bir keskinleştirme yapar ama hard light yaparsanız panelde de olduğu gibi çok güçlü bir keskinleştirme uygular. Buradaki detay dediği de yine alt tuşuna basarak görüntülüyorum. Keskinleştirme işleminin gücü, yani ne kadar güçlü bu yukarıda yaptığın ayarları bu fotoğrafa uygulasın yoksa soft bir şekilde mi uygulasın gibi bir durumu var. O yüzden üstten keskinleştirmenin ne kadar olacağını belirleyin. Radius keskinleştirmeye şu kenarlarında böyle parıltı vermeyecek şekilde ayarlayın. Detaylar da yaptığınız ayarlar okeyse onun şiddetini artırmak gibi düşünebilirsiniz. Maske dediği de arkadaşlar keskinleştirme şöyle boş olan herhangi bir doku olmayan alanlara verilmemeli. Bunu maskeleyebiliyorsunuz. Yine alt tuşuna basıyorum ve maske slider'ını sağa kaydırıyorum. Bakın sol tarafta siyah oldu. Modelin yüzü beyaz kaldı. Beyaz olan alanlara yaptığım tüm keskinleştirme işlemleri uygulanırken siyah olan alanlara uygulanmıyor. Yani temel bir maske mantığı. Böylece şuraya benim bir keskinleştirme vermemin bir anlamı yok. Çünkü burada zaten doku yok. Dokulu alanlara uygulanabilir olmasını, doku olmayan alanlara keskinleştirme uygulanmamasını bu maske sayesinde sağlamış oldum. Onun dışında burada yaptığım herhangi bir değişiklik yok. Bazen buradaki lens kaynaklı hataları düzeltmek için bunları işaretliyorum. Ve geometri kısmında da eğer geometrik bir nesne varsa bir fotoğrafta bunları bazen kullanabiliyorum. Ama bu fotoğraf için şu an bunlara ihtiyacımız yok. Bugün bir fotoğrafın nasıl düzenlendiği üstünden giderek aslında kamera raw konusunda çok ciddi tüyolar öğrendik. Bu tüyoların daha fazlasını ilerleyen videolarda öğreneceğiz. Artık kanala düzenli şekilde içerikler gelecek. Fotoğraf özelinde tüyolarımızı öğrendikten sonra şimdi daha heyecanlı kısım olan artık Photoshop kısmına geçebilir ve panelle birlikte
renk efekti verdiğimiz bu fotoğrafı final haline oluşturabiliriz. Tekrar hatırlatıyorum. Fotoğrafın RAW dosyası ve preset'i Photoshop'taki Uğur Sezer Retouch panelin hamburger menüsü altında yer alacak. Oradan indirebilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.